Tere taas kõigile. Tahan selles videos rääkida veidi sellisel teemal nagu tuumhaav. Et ma räägin selles videos natuke lähemalt, mis tuumhaav on ja miks see on oluline teema ja miks see on teema, millega inimene, kes on näiteks enesearengu teel, aga tegelikult iga inimene võiks olla kursis ja võiks teadvustada seda ja loomulikult ka liikuda tervenemise poole ehk, et miks on oluline oma tuumhaava teadvustada ja tervendada. Kuidas defineerida tuumhaava? Mina defineerin seda niimoodi, et tuumhaav on inimese kõige sügavam, suurem ja teda ning tema elu kõige rohkem mõjutav emotsionaalne, hingeline haav või trauma. Me võime oma tuumhaava, inimene võib oma tuumhaava kanda läbi elude. Ehk siis see võib kanduda läbi inimese erinevate kehastuste läbi elude, ka ulatuda eelmistesse eludesse. Tavaliselt kui meil on midagi ka eelmistest eludest lahendamata, siis me kanname seda, nii-öelda see käib meiega kaasas või see on meie üks põhilisi, ütleme sellised õppetunde või teemasid, mida me võime lahendada läbi elude nii kaua, kui me jõuame selle integratsiooni tervenemise lahenduseni. See on väga-väga oluline teema. Tuumhaav võib olla mingit liiki hülgamine, reetmine, eemale tõukamine või mingit liiki väärkohtlemine. Näiteks kui tuua mingi konkreetsem näide, siis millega tuumhaav võib olla seotud, näiteks millise teemaga. See võib olla näiteks seotud isaga, ehk siis mingisugune üksi jätmine näiteks, mis on isaga seotud, et kui isa on meid jätnud üksi või läinud ära ootamatult, et mingi sündmuse tõttu elus isa on kas ootamatult lahkunud, surnud või läinud ära meie juurest, et see selline üksinduse, üksi jätmise teema, mis on näiteks isaga seotud, võib olla üks näide sellest. Tuumhaav võib olla seotud mingi sünnitraumaga, ehk siis midagi, mis on juhtunud sündides ja sünniprotsessi jooksul või selle erinevates staadiumites. Tuumhaav võib olla seotud näiteks emaga ja mingisuguse hülgamise maha jätmisega seoses emaga. Et näiteks ema on kas mingil viisil käitunud nii, et me oleme tunnud, et me oleme hüljatud. Näiteks ei ole mingit aspekti meis võtnud vastu või on seda kuidagi naeruvääristanud või mingil muul viisil hüljanud meid näiteks meie olulises arenguetappis elus, kui me olime väga väikesed näiteks või kasvasime alles, olime imikud või alles väga-väga väikesed ja ema mingil põhjusel hülgas või läks ära. Et need on lihtsalt näited sellest, kuidas see võib see tuumhaav välja näha või mis teemadega see võib olla seotud. Üldiselt ikkagi on see isa-ema teema ja võibki kanduda läbi põlvkondade, läbi elude. Nüüd ma räägin täpsemalt sellest, et kuidas see avaldub elus ja kuidas näiteks sul on võimalik seda leida seda tuumhaava või ära tunda. Et see tuumhaav on kõige läbivam erinevates elusündmustes läbi elu, ehk siis sinu elus läbi erinevate elusündmustad on tõenäoliselt läbi jooksnud või jookseb läbi. See tuumhaav võib öelda nagu lahendamata tuumhaav, siis tervendamata tuumhaav. Tuumhaav tõmbab ligi uusi olukordi, sündmusi ja suhteid ka sinu ellu, mis toovad läbi selle, et see toimub sama haava ülesse ja selle valuned tunded, mis on seotud selle haavaga. Ehk siis ta liigub ja kordub läbi erinevate olukordade, sündmuste ja suhete elus. Ja on võimalik, et inimene ei ole seda üldse teadvustanud, aga näinud, ta ei ole kokku viinud ja aru saanud sellest, et see on see teema või see on see haav. Aga kui sa näed ja mingit korduvat teemat, näiteks korduvat mustrit, korduvat rasket läbielamist, siis selle taga võib ollagi see tuumhaav, mis on siin saatnud ja kui ja seda on vaja tervendada. Ja ma kohe räägin ka edasi, kuidas ja miks. Et see haav tihti just läbi suhete
väljendub inimsuhetes ja eriti paari suhetes, et romantilistes suhetes tuleb väga tihti esile. Kui sa märkad, et sul on romantilised suhted, paari suhted, kus kogu aeg sama teema kordub või näiteks siin kogu aeg hüljatakse seal või on mingi muu teema, mis kogu aeg kordub, siis on väga suur tõenäosus, et see on seotud tuumhaavaga mingil viisil või see ongi su tuumhaav. Sest kui räägida korra paari suhtest, siis paari suhe, romantiline suhe, peegeldab alati sinu suhet iseendaga. See peegeldab sinu, võib öelda ka enesearmastuse, eneseväärtustamise olukorda, seisu, taset sinus endas. Ja see põhjus, nagu ma enne mainisin, miks see tuumhaav tuleb aina rohkem üles, miks me kordame samu asju oma elus, on see, et meil on vaja hakata seda märkama selle poole just kui pöörduda ja minna selle haava, selle valu suunas, sest see haav vajab tervendamist ja integreerimist, sest tihti peale seal on trauma ja seal on osad meist, mis vajavadki integreerimist, kokku toomist, tervendust. Iga valu, iga raske koht annab märku, et seal all on miski, millega tuleb tegeleda. Ehk siis tuleb jõuda tuumpõhjuseni, juurpõhjuseni, ehk siis selle tuumhaavani. Mis võib selle tulemusel juhtuda meiega või mis on see positiivne pool, miks sellega tegeleda? Tuumhaava tervendades, oma tuumtraumat tuumhaava tervendades saame me oma elus teha tohutuid ja väga suuri muutusi. Me võime läbi teha väga suure transformatsiooni oma isiklikus arengus ise endas. Selle tulemusena paranevad alati meie suhted, meie elukvaliteet, saavad tulla uued, paremad võimalused, uksed avaneda meie jaoks elus. Me läbi selle tervenemise, tuumhaava tervendamise tõmbame ka ligi tervemaid ja paremaid asju olukordi suhteid oma elus. Et meie üldine elukvaliteet ja meie ka võime olla õnnelik oma elus ja rahuldatud paraneb tohutul viisil, tohutul määral. Ja selle tervenemisprotsessi käigus sa võid ka saada väga suuri taipamisi aspektide kohta veel oma elus, mida sa võib-olla varem ei näinud, et mingid pusletükid võivad minna väga tugevalt kokku sinu jaoks ja su teadlikkus tõuseb. Et see on see, mis ma tahtsin selles videos rääkida tuumhaavast ja sellest, miks see on oluline. Et kui see teema sind praegu kõnetas või sul tekisid mingid taipamised, siis palun võta minuga ühendust. Selle video all on minu kontakt, aadress, meili aadress või siis sa võid võtta ühendust minu Facebooki lehe kaudu, mis on samuti selle video kirjelduses. Kui sulle see video meeldis ja sa tahad seda jagada, palun jaga seda videot, pane like sellele videole ja kui sa avastad mu kanalil veel videosid, mis sulle on meeldinud, palun telli mu kanal, et oled oodatud edasi kuulema minu videosid ja vaatama ja ma loodan, et sa said siit videost midagi, mis sind aitas. No võibolla aitas sul mingi niidi otsa leida enda jaoks. Aitäh, et kuulesid ja ilusat päeva!